Omujumbe bw'ebunge ya Basio Moske Innocent Birimamanyi nigo asigetire getambukiro gyokwigorwa gwe parish ya Nyamache kwana litko lya rero ase ekelisi ekigosase parish yo nigo Moske Obiri arure okoboria buna boigo parish chinde buna Nyacheki na Masige chigorwe ekelisi ekigo kiabete kiyago chimunanta akagerete enage chorete na manyete Father Mbuyamono, njene quantity surveyor. Ulio wake sabu chibeza chigo chese nyomba. Motumishi go avere se nyombe ye is one of the best I can always say. Ande ya toire kanise ngia. Nchenomo katoliki kabisa na ende mnomo kwani ya kuana omoiweli. Ubisho wakwana umuzazi wote yakwana it doesn't matter na kiangani na romo no nese dini talibagagi lakini yondo mujumbo wasi gokorera ba katoliki na bande bonsi talibagagi so I go there but rende igano onka ate ko wana kolega sio kora koira nanka my lord bishop aba wasi abagwanja abagwanzirana abande Igombwate dream ndole naende tuwarosi lichipali shinga mune ichinde na mona abantu baminto banyacheki wago chiatambe abantu baminto bamasige mba propose chipali shivere chionzi nko gendande nakora mune ekero chira toke igondaro lebuya sana